Na ribut do ube gaya Sitaing dohot umak Sitaing. Ampot baya. Maila au mule tu tetangga nita on. On ma bole umak Pinomat na ganjil bagian on, pompar bahat, telek nga tarbalanjoi. Ulang da boadokkon songon i tu umak si Pinomat. Anggo daganak i, marsioban rasokina dei. Maila au saotik. Nga da bo songon i, anggo baen ni i, adong dei solusina. Aha? Solusina sonjia do na maksudmi on umak Pinomat? Olo eda, bope iboto, bahat daganak bahat rasoki, i pandok ni alak dei, tai, bahat pe daganak anggo na so tarpature dosa juo dei. Kan adong do sannari program ni pemerintah, ima KB, na jegesan do iboto. Boh, sonjia muse dibaya KB on umak Pinomat? Ami pe umak Pinomat na KB do ami. Keluarga besar. Lima opat ma daganak i bagas. Na hurang bahat dope uramu nanga i. Inda dabo songon i maksudna Ayah Taing. KB, keluarga berencana do dabo. Program na sangat jeges na dipadalan pemerintah saat on. On pe, jeges dei tu umak Sitaing, bope tu ayah nia. Anggo ni roangku, kehe ma jolo hamu konsultasi tu kantor pemberdayaan perempuan dan anak atau KB, sanga pe tu penyuluh KB an, adong dei donok di kampungta on, na gratis dei sude. Songon i do nanga umak Pinomat. Bia do ni roamu Ayah Taing? Anggo songon na nidokon ni edami, na jeges mentongan. On pe, pake songon i baju na rara Taing, so kehe hita tu kantor KB an. Au pe anggo na gratis on na rasa jo do ma on. Na songon i ma i antong na lalumu pe. Iba pe sugari na jolo anggo bisa, na gratis dei tu arti baen-baenonmu. Inda ba cayang. Anggo na dung lalu do cayang, nga tarulaki bebe. Na maloan ko naron lomo mi. Asko e, so kehe ami dohot umak si Pinomat tu kantor KB an. Keta le umak Pinomat, dungani jolo tu kantor KB. Anggo songon i keta ma nin umak Taing, macopat le.